estás lleno del Espíritu de Dios, praise God, praise God. He demythologizes your head. ya, He clears your head from those myths. Él limpia tu mente de That education, toda esa educación. which is not education really. Porque no es la educación. Education is learning what is right. Educación es aprendiendo lo que está bien. You understand what education is? It's not anything you learn is education. No, If you're not learning what is right about a subject, you're not learning. Si no estás aprendiendo lo que es bien del tema, no estás aprendiendo. You're learning something, but it's not education. Estás aprendiendo algo, pero no es You could educación. be learning lies. Puedes estar aprendiendo mentiras And falsehood. y falso. Education is learning what is right. Educación es aprendiendo lo que está bien. Thou wast perfect in your ways from the day you were created. Eres perfecto en tus caminos del día que fuiste creado. Here's a snapshot Tenemos una mirada about the world that then was. del mundo que era antes. How did it start? ¿Cómo empezó? He's showing you in this scene, Está enseñando esta mirada. like, have you ever seen a drama? ¿Ha visto un drama? And they say scene 1, Que dicen, primera parte, scene 2, parte 2, scene 3. parte 3. Praise God. Praise God. Scene 1, De una, quick. rápido. In the beginning, God created the heaven and the earth. En el principio Dios creó los cielos y la tierra. That's all he said in Genesis. Es todo lo que dijo Génesis. I don't know what Moses knew about the world that then was. God didn't reveal that to Moses. No sé si Moisés sabía del mundo que había antes. Dios no se lo reveló a Moisés. ¿Qué tanto sabía? But he's revealing here to Ezekiel. Pero aquí le está enseñando a Ezequiel. Now, scene 1 was ¿Sí? he showed him steps how the world that then was functioned. Les enseña pasos cómo el mundo de antes, cómo funcionaba. Like in this scene talks about En esta parte habla the anointed cherub el querubín ungido, that covered. cubría. It tells where he walked on the mountain of God, Cómo, habla de cómo caminaba en la montaña de Dios, the holy mountain of God. la santa montaña de Dios. You see him? ¿Miras? The holy mountain of God. La santa monte de Dios. Walk up and down in the midst of the stones of fire. You see that cherub? ¿Miras ese querubín que caminaba en las piedras de fuego? You have access. Tenía acceso. That covereth, I have set thee so. Yo te he puesto ahí. He had access because God Y tenía gave acceso him porque Dios lo había puesto. this office, you might call. Dios lo había puesto en esta oficina. That was perfect. Eras perfecto. That's when he had access. Eso es cuando él tenía acceso a él. He was perfect. Era perfecto. Bible talks about the holy angels La Biblia habla de los santos ángeles and the elect angels. y los ángeles elegidos. The creation of God is holy from the beginning La creación de Dios es santa desde el principio, because God created it. porque Dios lo He creó. is a holy God. Y Él es un Dios santo. You understand? ¿Lo entienden? He's a holy God. Es un Dios santo. His creation is holy, Su creación es santa pure in other words. y pura, en otras palabras. No evil in it. Ninguna maldad en él. But here, Pero aquí, by the multitude of your merchandise, a causa de la multitud de tus
Contra. Got greedy. Start working with stuff. La envidia. And you wanted to hold more and get more. Quería más y quería agarrar más. It's not strange to us, is it? No es extraño eso, ¿no? Para uno, ¿verdad? The more you get, the more you want. You hear people say that? No oyes a la gente que se lo más que agarra, lo más que quiere. You're never satisfied. Nunca están contentos. Praise you. You see, that's why he said, keep your heart with all diligence. Por eso dice, mantén tu corazón con toda diligencia. Keep your heart with all diligence. Mantén tu When corazón you're con toda doing business, when you're doing your work, when you're thinking, Cuando estás haciendo tu negocio, cuando estás haciendo tu trabajo, cuando estás pensando. keep your heart with all diligence. Mantiene tu corazón con toda diligencia. For out of it are the issues of life. Porque de ahí salen todas las cosas de la vida. My son, Mi hijo. praise you, Lord. Praise you, Lord. Keep the word before your eyes. Mantiene la palabra delante de tus ojos. Write it upon the table of your heart. Escríbelo en las tablas de tu corazón. By the multitude of your merchandise, Por la multitud de they filled the midst of thee with violence. te llenaron con violencia. And you have sinned. Y has pecado. Therefore I will cast thee as profane out of the mountain of God. Te See? empujaré como por la He had the privilege. We Tenía just privilegio. saw him walking. You see that scene, him walking Lo miras ahí que on caminaba the holy mountain of God. en el santo monte de Dios. Walking in the holy mountain of God among the stones of fire. Sobre las piedras de fuego. It's like going to church and worship and having the presence of God in services. Es como viniendo a la A lot iglesia of Christians experience that. Christians. y tiene la presencia de Dios sobre uno. Muchos cristianos esperan. They go to church. Van a la iglesia, God's glory come down. la gloria de Dios baja, They experience the presence of God experimentan las presencias de Dios and the goodness of God. y la bondad de Dios. But when they go out, Pero cuando salen, they get in the hustle and bustle of life, se enredan en las cosas del mundo and they lose sight of that. y pierden la mirada de eso. This has helped me so much in life. Esto me ha ayudado tanto en la vida. When I experience the joy in the presence of God, Cuando experimento el gozo en la presencia de Dios His glory coming down, y su gloria His bajando, grace, esperen, and I'm enraptured with such glory and grace. y estoy enredado de tanta gloria y de gracia. When I go out, Cuando salgo, this is what's on my mind. When Esto es I lo que go está en mi- back to church, cuando vaya para atrás a la iglesia, I don't want something to come between me and God. no quiero que algo esté entre el medio de yo y Dios. I want to go skipping in the presence of God. Quiero ir ahí brincando en la presencia de Dios. I want to go rejoicing. Quiero irme regozando. I don't want to have sin on my mind, No quiero tener el pecado en mi mente and conviction in my conscience. y convicción y mi conciencia. Hypocrite. Hipócrita. You go here and you enjoy God. Vas aquí y te gozas con Dios. You enjoy His goodness, His presence. Te His llenas de beauty. fortaleza y su presencia, su And when belleza. you go out, Y luego sales, you do everything contrary to God. haces todo lo contrario contra Dios. Or you careless, Eres descuidadoso, slouch. loud. It helps me so much. I don't want to lose that privilege. Me ayuda a mí tanto porque no quiero perder ese privilegio. So I'm always thinking of that. Me paso pensando todo el tiempo en eso.
whatever comes in my way as a temptation, Todo lo que venga en mi camino como tentación, is it worth it ¿lo vale? to offend such a good God Para ofender a un who has Dios tan been bueno, so good to us? que ha sido tan bueno con nosotros. So little things we face in life. Las cosas pequeñas que enfrentamos en la vida, Very little. Very, very little. muy pequeñas, muy pequeñas. Sometimes it's so pitiful. A veces son tan... Sometimes the devil tempts you with big things. A veces el diablo te tienta con cosas grandes. But most people in everyday life tempted with petty things. Pero mayor de las cosas de la gente son tentadas con cosas pequeñas, cosas que no vale. By the multitude of your merchandise, they have filled the midst of thee with violence. La multitud de tu mercancía te ha llenado de violencia. That covereth, he was over something, you understand? Cubría, él estaba sobre algo. You are the anointed cherub that covereth, and I have set thee. So God put each one of us Dios ha puesto a cada uno de nosotros in the place as it is pleased him. a como él le It pleased complace. him. God set in the church. Dios puso una iglesia. God set in the first creation. Dios puso en la primera creación. There are angels, there are archangels. Hay ángeles, hay ángeles del arco. By the multitude of your merchandise. Por la multitud de tu mercancía. Ezekiel is looking at this scene Ezequiel está mirando este in the world that then was. en el mundo que había. He saw Lucifer perfect. Él miró a Lucifer perfecto. In thy creation. En su From creación. the day thou was created. Desde el día que fuiste creado. You like to see movies? ¿Te gusta mirar las películas? Well, this is a documentary God is showing. Ese es un documentado como Dios está enseñando. God is showing Ezekiel. Dios está enseñándole a Ezequiel. Saw Lucifer, Miró a Lucifer, anointed cherub. un querubín ungido. He saw the stones that were on him. Miró las piedras que estaban sobre él. You have been in Eden, the garden of God. Ha estado en ella en el jardín huerto de Dios. Every precious stone was thy covering. Toda piedra preciosa te cubría. Just like the high priest has 12 stones here. Así como el sacerdote tiene 12 piedras aquí. Will this cherub have all these precious stones in verse 13? En el capítulo, versículo 13, él tenía todas estas preciosas piedras. The workmanship of thy tabrets and thy pipes. The workmanship. Apparently he was over praise. Seems like instruments of praise. Él tenía instrumentos To de God. adoración. The praise of God in the creation of God that then was. Él guiaba la oración, la alabanza de Dios para Dios en la creación que había. That's why so much corrupted music today in the world. Por eso hay He mucha música knew, corruptida en el mundo. what that is. He knew. Él sabía lo que era eso. He saw him Lo vio perfect perfecto in the holy mountain of God, in the presence of God, among the Santa stones montaña de of Dios. fire, en la presencia de Dios, enjoying all that. gozándose de todo eso, las piedras preciosas. And the next thing he saw him by the multitude, he saw him in his Y luego lo vio business. en su negocio. Solomon was a king Salomón era un rey over the nation of Israel. sobre la nación de Israel. But also if you read
Pero también si lees. He traded. He sent ships. Pero él trataba también, él mandaba He barcos. traded. He got so much gold and silver. Él trataba y trajo tanto oro y plata. He sent ships. And Mandaba Sin. barcos. this is his personal business. Este era su negocio personal. Everybody has a business Y todo to casi make tiene a negocio living. para vivir. The president, they have stocks, they have. Los presidentes tienen estados. They do business on the side. Hacen negocio en un lado Their government. y su gobierno. By the multitude of your merchandise, he saw him. Lo vio por la multitud de tu mercancía. They filled the midst of thee with, and he saw how violence started. Y él miró cómo empezó la violencia. Just like we read in Genesis, Como leímos en Génesis, by chapter 6, por capítulo 6, God saw how all flesh corrupted their way before God. como toda ser se corrompió delante de Dios. Here it says, they filled the midst of thee with violence. Se llenaron llenas de You read violencia. that? And you have sinned. Ya es pecado. You see Genesis 6. Genesis 6, Génesis 6. verse 5. Sí. And God saw that the wickedness of man was great in the earth, Dios miró que la maldad de los hombres era grande en la tierra. and that every imagination of the thought of his heart Que toda imaginación del pensamiento de su corazón was only evil continually. era continuamente mal. In verse 11, 11. the earth also was corrupt before God, Se corrompió la tierra delante de Dios. and the earth was filled with violence. Y estaba la tierra llena de violencia. The earth also was corrupt before God, Y que se corrompió la tierra delante de Dios. and the earth was filled with Y violence. estaba la tierra llena de violencia. Verse 12, 12. and God looked Dios miró upon the earth, la tierra and behold, y aquí it was corrupt, que estaba corrompida. for Porque all flesh toda carne had corrupted his way había corrompido sus caminos upon the earth. sobre la tierra. Let's read here in Ezekiel. Keep your finger in there, Genesis. Vamos a mantenernos ahí en Génesis, pero vamos a Ezequiel. By the multitude of your merchandise, Por la multitud de tu mercancía they have filled the midst of thee with violence, te han llenado de violencia and thou hast sinned. y has pecado. Therefore I will cast thee Por eso te arrojaré as profane como profano out of the mountain of God. de la monte de Dios. From perfect De perfecto to profane. a profano. You understand?
verse 15, thou wast perfect. El 15 dice, eras perfecto, eras. And then here we find him in 16, profane. El 16 lo añas llenado de iniquidad. Praise the Lord. Praise the Lord. From perfect to profane. From holy to unholy. De santo, From righteous to unrighteous. de justo a injusto. That's why the Bible says in Revelation, Por eso he that is holy, dice, el que es santo, let him be holy still. que sea santo. Stay the way God made you, Quédate como te hizo Dios. by taking heed. How, wherewith then shall a young man cleanse his way? ¿Cómo limpiará sus caminos un hombre? By taking heed Estar atento thereto according to your word. a la palabra de a tu palabra. Thy word have I hid in mine heart, Tu palabra ha escondido en mi corazón that I might not sin against it. para no pecar contra ti. You have sinned, and they filled the midst of thee with violence, Te ha llenado de violencia. and God looked upon the earth in Genesis En 6, Génesis dijo, Dios 12, miró sobre la tierra and behold, it was corrupt. y estaba corrompida. For all flesh had corrupted his way upon the earth. Porque todo carne ha corrompido sus caminos en la tierra. He just talked about Noah, how Noah, God saw him righteous. Y aquí habla de Noé como Dios lo miró justo. He accepted Noah, Aceptó a Noé. because Noah Porque, found grace in the eyes of the Lord. porque Noé halló gracia en los ojos del Señor. God judged the world that then was. Dios juzgó al mundo que había antes. He cast him as profane. Inventó como profano. That's why they're called in the Bible unclean spirits. Por eso le llaman en la Biblia espíritus inmundos. A devil of an unclean spirit. El diablo de un espíritu Profane. profano. Praise the Lord. Praise the Lord. That's what sin does. Eso es lo que hace el pecado. It corrupts, Te corrupte, brings judgment, trae juicio, profanes. profano. And God won't let that in His presence. Y Dios no va a I dejar will eso. cast you out from the mountain of God, Te arrojaré de la montaña de Dios, del monte de Dios, from the stones of fire. de las tierras de fuego. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to God. Glory to God. He that is holy, let him be holy still. El que es santo, que siga santo todavía. He that is just, let him be just still. Y el que es justo, que se quede justo todavía. Praise the God. Stay the way God made you. Perfect. Quédate la manera que Dios te hizo. By taking heed to the word of God. Estar atento a la palabra de Dios. Praise the God. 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 Glory to God. God said to Noah, Dios le dijo a Noé, the end of all flesh is come before me. el final de todo ser ha venido delante de mí. God looked at the earth. Dios miró sobre la tierra. It was filled with violence. Estaba lleno de violencia. It seems like the way God saw the world that then was. Y así es como Dios miró el mundo que antes, After sin entered in there. hasta que cuando entró el pecado ahí. By the multitude of your merchandise, Por la multitud de tu mercancía, they filled the midst of thee with violence. han llenado todo de maldad. Praise the God. Praise the God. And you have sinned. Y has pecado. Therefore, Por I eso will cast you te arrojaré. out.
para afuera, as profane. como profano. Praise the Lord. You got to keep right with God, you understand? We have Tienes to que stay mantenerte right bien con with Dios. God. Quedarnos bien adelante de Dios. Once right with God doesn't mean always right with God. Una vez bien con Dios no va a entender que todo el tiempo estás bien con Dios. Once holy doesn't mean you're always holy. Una vez santo no quiere You gotta entender que todo el stay tiempo holy. santo. Tenemos que mantenernos santos. Keep your heart with all diligence. Mantente con tu corazón con toda diligencia. You have to live by the word of God. Tenemos que vivir por la palabra de Dios. Keep your heart with all diligence. Mantén tu corazón con toda diligencia. For out of it are the issues of Porque life. de ahí salen las cosas de la vida. The Apostle Peter says, and besides this, Aparte de esto, dijo Pedro. Apóstol Pedro. given all diligence, Dando toda diligencia, add añade to your faith a tu fe virtue, virtud. and to virtue knowledge, Y tu virtud, and to conocimiento. knowledge Y a tu the conocimiento, graces of God. las gracias de Dios. You understand? ¿Me entiendes? In other words, keep growing. Instead of looking backward Seguir creciendo, en otras palabras. Deben de mirar para atrás and harboring things contrary to God, y abstenernos de las cosas que están contrarias de Dios. keep your mind on God. Mantén tu mente en Dios. Praise Him. Keep mind in the spiritual things of God. Estarte atento a las cosas espirituales de Dios. Praise you, God. Praise you, God. Praise you, God. Praise you, God. Add. Añade. Grow up. Keep growing. Sigue creciendo. That's how you keep right with God. Así es como te You mantienes bien can't con Dios. stand still. No quedarte ahí parado. Giving all diligence. Dando Add. toda diligencia. Añade. Add Añade. to faith. A la fe. Virtue. Virtud. Add Añade. to virtue. A la Knowledge. virtud. Conocimiento. How do you do that? ¿Cómo lo hacemos? One way we add knowledge by coming to church. Una vez que le ponemos conocimiento, We hear the word oímos la palabra, by studying at home, estudiando en la casa, by meditating por meditando, on the word as we go through the day. acomodamos por el día. God will show you things sometimes on the way Dios te enseña cosas en el camino, as you meditate on the word, a como as you meditas, ponder, as you inquire a como tienes hambre y te quieres saber on the ways of God. en los caminos de Dios. It's beautiful, Bonito. beautiful. While you're doing your daily business, A como estás haciendo tus negocios diarios, you can use your mind puedes usar la mente to think on God. y pensar en Dios. Praise you, God. Praise you, God. Praise you, God. Praise you, God. We have to be tested. Tenemos que ser probados. We have to be tested. Tenemos que ser probados. Praise you. God will always judge sin. Dios siempre va a juzgar He's el a pecado. forgiving God. He's a good God. Es un Dios de perdón y es un Dios bueno. He is a good God, abundant in goodness and in truth. Es un buen Dios, es en abundancia, en verdad. He forgives sin, Él perdona el pecado iniquity, and y transgression. transgresiones, You have to come to God for forgiveness, pero tenemos que venir a Dios por el perdón. to confess it, Tenemos que repent of confesarlo, it, turn away from it, arrepentirnos y and voltear a walk Dios with God. y Keep caminar con walking Dios with God. y seguir caminando con Dios. Walk in the light of God. Caminar en la luz de Dios. God told Noah, Dios le dijo a "For Noé, thee have I seen righteous in this generation." nomás a ti te ha mirado justo en esta generación. The earth was corrupt before God. El mundo estaba corrompido delante de Dios, All flesh corrupted their way. habían corrompido sus caminos. But Noah Pero Noé, was righteous in the midst of that pile of corruption. en el medio de toda esa corrupción, era justo.
He didn't say, well, everybody's doing it. Él no dijo, pues todos lo están haciendo. He said, no, I ain't going to do that. Dijo, no, yo no voy a hacer eso. And paid off. Y pagó. God spoke to him. Dios le habló. Definitely. Seguramente. Build the ark. Save yourself and your household. Y tu casa. Praise God. Thank you, Father. Glory to God. Glory to God.